APHLC media authority tung na kero pilo na tung aphan ko chopating ben ang tung office asai mo na pale tega po nil tung pini na tung aphan adjustment ng kahanan ko patela lo nil tung kidam tangani tarik ingkoy nil tung autonomous state aputhak lapian 125th Constitution Amendment Bill aputhak lapian ke PGR aputhak asna thak sipinan ai su pen job niltung government funding ke kan samsi pen niltung peaceful rally dolo hal bang so rally niltung bang bom pen dak DC sai hamalong niltung palelo lapian niltung mamai khu bentang lok na niltung songja potung aman kido DC along an chitong damsi nilitum akimang alam memorandum da idam lo la memorandum idet ma phi kewang unhut DC sai ham component lo franke tum nilitum ka jistong apothak ar judun lo halbang so karju unhut ina an alam the nilitum akimang ason an than peklar dulu karju ben ate sitame inut a reporter bang alangli hangke kadu bola chini holo sar im tiso alangli nilitum amai phuaphan lam the karju dun ahut nilitum a president pen klar dak alam alangli fan lam boy det afisita peklar dak afisita alangli ke kali sar lasomsi alangli bangke alam ningjedin lo nilitung lang pimelo kosomsi hala suhut sarim tisto aki hayafan nilitung me phuben bongo sena pu pulong popma labang so alam nilitung ke chen ni jut alang lam the isi nilitung lang lol bandrit ta pena arju pimekalo alangli hala suhut kar judung inut media hoi ason pele alangli karju kali tera ason nilitum thetan manglo media to isi ethics to so ethics tengle alangli question ma karju kali halga alangli statement ki pi son sin thetan manglo ben debate ki banji la sonan ding salangli banke lamman ning jedun jonglo athema alangli arjulo jaya thara ki haya pan nalitum aprangke sidul pangtang nangji sidul sikihan Sistem mono bangke nang tum aisu cilar plot amat autonomous state hangro pusi nilitum party upon akoi nang pinu sida lake pini Karbian rong arab dima hasawarat chini nilitum a party pen hakki cheng pen non anta nilitum aisu cilar le alangli bang nilitum aisu cilar plot pu labang so akoi ni ki pia bangke lake nilitum cicak dingun lape nilitum alangli la puson alam kan ngi penapot rak than ponang hujia birta ki ponji ba ki manglong be nilitum lake alangli phan la puson asai ban ka pe klem long le pa paning je long le pela son jong si ai suchilar plot pu alang ning je ver lo polon te alangli tal ka dai tan ji pusi nilitum nangtum channel khoi pen pachini pon nilitum adu ka be media phan len nilitum ki pugali nong ke nili media pu amen pelan ni dalang kan ki nilitum lamboy ki pigali ba pachini na pugali enur sarim ti soalang ni essay enur alang ni enur karbi pu amen be sini dalang kan chungri lo nangli nilitum APHLC ki mana lamba chini pa me pen la puson aisu chilar plot pu na ki ku bangke nilitum tam mang hu haklo pinalatum landam tame MSc election hut MLA election hut la pe non nilitum MP election hut astame nilitum a manifesto lang ikno a manifesto lo masi autonomous state ke la ka aprangsi bil number 1 se autonomous state ke longbek nangi besi pe longbek gi nilitum ke Allah mata do la pe nanatum suntu banda la office abjar hola volong tame nilitum kitop do hemprek alam sintum ta ke top akapen tum top tenan tum langon tame tangte nilitum a manifesto lo ta do era phisita
alang le nil thon isu chelar plot puke kumat lo nang li phanang toy kumat sila bang salam nang kaping khat lo hala bang sinil tum karbi bang tung lo lang li phat laben jai ka tharang li bang pulo nil tum aprang bang ta autonomous step ta hang bom lo laben non nakola paragraph 2 sub paragraph 7 ating pen council lo election ka pedo laben da preparation of voter list lah ka du kave aron selam nang ji pula bang so I soon da pin yani me arnia ta dil tum or thip la alang li phan memorandum alo ta peklang lo purhi pilos da alang li kroy dun de dat khupia thelo lage lasi la pusona bangke nangli claim de da sonte bahar suta arju dun de da sonte la puson nang li ki thak alam pen nang void de finally mithang kachini ben kachinia teng le do sonte la puson nang li phan bongo sena botana puyo ko chapol la pentu angkon ni litung isi ningduk kecepat lang abang ke lahalo litung ningduk lo thema atumi district press club la pen dar digu press club atum bodi ne do mai phu phan alang litung abang lason media phan nangkang cekpi la posopot alang litung ningduk lo la pen jaya ka thara ki hai phan la puson klembom lote ni tum alang li phan ke ni tum media hoi penge boycott de ji hai ta ka kan yedu lasi alang tum bang so alang ningjelo alang tum media aphan la buson ni tum asar jaya ka thara buson bongo sena pu di pudam athe ko pima buson jela buson incident nge plan gat ma ala alang tum la ta lang pamika sunte messenger sitame alang tum ta ningduk chipak lang lo ge thang media phansi la buson alam nang ro klop na posi viral lo kadu web chini lo alang tum ta sorry imtiso ki hai alang tum ka chumuria teng se alang ta labang so press meet in lo to party phan president alang pulo lake alang ta lake isi asailo posting tum ta chini dun lo labang ge tum an alang nang ki kudun o ya thaya be sitame alang li tum phan li tum ka chumuri kang tum bang ge lo ba tum lam thek paklang tum bang lo kitam tang arni media phan juno dak alam pen kipu mane lake underground atum pensi TV lo panta nili tum thekdam lo BJP lo songja botum ala amin to sama kan gura killing ke hai MAC di EM bodi alang li job ta la puson junu dak media kan check dolo la pen so taxi prek jama media phan pena an BJP lo songja botum kan check pasudak do sita hala suhut batai la puson incident plan era phi sita alang li tum kitam tani hurason nil tuma ame phu phan alang tum joine son press meet ki phal ben ka chingwai pu alam nil tum thekdam nong le laso bana posi ahin penil tum actually alang tum han lamgoi dum dil lo sistema ahin penil tum arhara tum kar biang long is base kar biang long aran marar tum phun mang nang ko pigal nang tum la bang so ku thak lam thi si ke alang tum han lamgoi dum de nang e bon pu amasi angkon tum chingwai thelo ton tante rat si ke thelang pu ni tum ma thasi pini along so press meet on ke han lasi alang tu bang la puson one sided abang ke claim de data sonte pusin ni tum bang chunuri athe media lo bodi la tinge neutral body alang tum ke la ke tum chini lo pupu alam ta ahoka birta rat phan paklang vet nang ya tum lo media tum ke lasi hala su ahoka birta ki van la puson journalist plan pi menji media tum apart made media tum ang hot topic itum adet long li ke pa messenger phan alang li tum media hoi pensi atop anu sita to pialama towar hingno ponon komane corruption ponon komane sakuri long le ponon komane lason ke plan det ponon nal tu media hoi pensa son tin tala ke wrong atop anu tamela ke leji la ben wrong long ku pc muni tum news ke long mahala se ahok ku dinji la se ahok alam kalidet bustame rot dumi ku pc ke la mahala se ahok tilpo lasi media akortie tum genuine dong si claim lo polong tai itu ma det itu ma long ri itu nang tum media hoi pen tai isi ke the tum apilar som si la kan plan go itu ma det long ri lo itu jini lo India det long ke media dong ke four pillar of democracy lo ke la som si ang ir lo la si hala so things si ken kam chi yo pen me son te tum ta ning samji itu media kadu ka media ho aphan le tum ki kudam kali sita alang tum part tumi la district press club la bengela difu press club tum inut bahini tum bang nilu tum president phana ki pu boke nilu tum asap ke ning duk chat ba athemala tum ki dam tang hut la puson
media pan kang check hut ki pu buta lang tu person tu son te ni tan ning samje polo lang tum kadu ka be handa pangkar tri ni te na mo ye polo stanon je ai ka thara la per pot alang le po an ang tu person meeting che phanan ko an lo meeting che phatet lo la peng la person si anam te che paklan do lo ma di la si la person ki bang gr ni bang ke ajat incident la to ko same ma du party ma du ha same plug bang e claim de son te mi party ko sin ni to ahin panel through social media ko men tu pachini itu lalu lapen saring tisu alam bangke tum chitham dam oing tungte jong se chitham dam oi pota alang li lam tum chini pena chini alang li prang kat news long claim lo di alang li hadak tak ki claim ki dam unuhud alang li ki sonsoni kehno dak asai alang li ki claim akam do sitamen li tum la bang gen tum khuring tum jelo lai hoyong se langdam pota alang kan personal si jong rek ni me ba jong rek pusinang alang to nang ir ko banang tin ko tai pusita ini tu malah bang ke tum tas dam tum jelo si non labang so press minang ke hangan ko pathik la yang tu ben card ni ye so card ni Petela mar jung tu nang tu kan tenang na tu ipu mate kejang kondo social media long penceng ro APHLC party hitung ke la APHLC ten akas nilo pulote APHLC party kan nilo pulote la tunge bongo sena tu senang itu pu la bangso tu kan nang itu nang itu tidak pu labang so alam bang ni tum APHLC tu mang ke chini labang kachini tu mang ke chini lo kopia porsi bongo sena bu ikuma ni tum labang so bongo sena pu ki puda mathe ke lahlo APHLC party में कल देर तुम्हारे bongo sena pu ni tum ki pudam abang futti hane ke pudam kali labang adu kabela chini pa meni kar biara tum nonang li labang solam na julo melo labang solam plan ji ahlo inula muni Karbi lo tahilo ba inglo solo tahilo Karbi pu boy fit sita hala bongo sena atum alam kroipen bongo sena atum aning ki hang akam claim lo polonte hala bang so muni ke la ke bongo sena pusila ke mane hok ma chokta bisaralam ahor ki dang pen ahor ki jona tum thang ke chipre ka belo ahor ki dang bang se dang dei posonde ki jun bang ka be de jo hor ki dang bang doko pen jo se ki jun bang doko ho lasi la bongo sena APHLC party na bhere ana bang ke bongo sena puke lake ahok kali new tum amai phuben same to party में same bongo sena ko tum ki kudam ke ko mat se hala BJP long ki dun pe ne BJP long ki dun pe la bongo sena tum alam kar ju ki khoi alam halang tum han ke la ke tum bongo sena basi tum puna ko nang li karbi ta hailo nang li bongali ta hailo nang li bihari ta hailo nang li muslim ta hailo nang kumana adivasi ta hailo same bongo sena tum akimatha ke karbia det kachara thi bi basi tum ki ke bongo sena to ke matha ke itum ingo ke man pa bir de je pase tum ke matha hala tum ke matha along si la tum da pachi tonun be ha tum ke matha teng ken kam jiolo bote la ke bongo sena kai la man alam mangalalo la sa hala tum phamsi ni tum non ki budam bisaralam non PGR long di PGR long da tum keng sa tum aron re dang do thiblo stanon council ki ja tum ko mane tum ke tak eviction ji phala tum kachi donna be kente hala gela alang tum nam card ju ge dala tum ko pilon tum ko punang ko kala nang li yong si nud a hok per akar bia ke a munit pulon te a hok pet ke chingwan munit pulon te nang li ke aning ke han ko pi mahala si gani kente ke aning ke han akam claim klesi ke ki jog wanja kam claim klesi hala bongo sena tum aning ke matha teng ken kam chiyo rong pade lagi obviously lagi bongo sena lo lagi alam mangala do iklan Lalu laso bongo sena como pansiri kuda mala pen karbiang lom bongo sena be kolam tesi penangana tum cetan biti laso thak pakla ek dak jema labang solam nitung gidam tang huta press meet long dan ning JP lo la pele tung itu awareness gidam dan than ulu lagi bongo sena karbiang long along doma ve man na tung media hoilong penta na tung theklong gidam tangarni that
otor borbilong di ningkan kan yang teh celebration atum founded for ningkan plikep rahini ki chok adak celebration atum kem hab kolkata bensi latum resource person dak bang si latum lang ki thandi kan bongo sana ki jay po slogan atum ki hang duma like clan dak lo gente lapen exactly ne ningkan ninga bidolo bang pokep su se bongo sana atum dak disu office long bang si surrender lo non ta identity na paklan the lapin event news channel on ta ni tum paper on ta to labu lagi lasi lagi bongo sena avi ki putum an ke lagi bongo sena munit si lagi pulo lagi do velo lagi ki kroi ke tum an ke lagi bongo sena munit lo aho kalam lagi athema lagi do binom ta avi pu ki dipila ke rai duno ke di se bongo sena pan ke rai duno tum an ke lagi bongo sena lo nili pini do la be lo ni karbi lo stani li bongo sena lam jong si ni karbi ben si ni khe pan ke be da kam lok si ni claim dun pulong te ni karbi bu chikrong kan pan piali do la amut pialam gal halo ni karbi pule chikrong sita ni karbi sita ni det ni long ri ki vira kam long si ni ken kam chi yordun rong pute ni karbi bu chipu ni awara be amut pialam gal halo ahori si ke bongo sena ave pusi pulo la pen ke bongo sena do puke APHLC mai fu sia so kaning je do alang liphan karbiang longora la pen ke the ding tum kaning je do song si pudo je kang nek choice on do bongo sena ke karbiang long ave pusi kaning je do pen even DC na me hasot ke pudo sin nona bange bongo sena ke kopila bongo sena puge la halo bongali tum asepahi lagi bongali akhe aphan kecerai kom je aphan sepahi asi sena puga lagi sepahi bang gadi ala bengali tum sepahi lake labu kosong pio army police atlet kali latunge latunge ahile tabe sita latum akka ahile dolo mene la bang chinin del tum thengong ledi sta amunit latum intention latum ame pina akimat tha latum ideology kala halo latum ke itu det longri kecerai kom je apa na ki thijok ya apa karbiang long ke bongo bhumi kiseng je apa si latum ke target bin nong lagi ko mane kroing tum tidak tahi mene monang ceplang det api di itu man heno tadi ari din knoi pensi nil tu mamai pu je ke tala ke bongo sena do than bom di mone plan dak lo gente pini labang so question ini tum dak karbiang termas konsil ki jatum phan arju tha bongo sena duma bima kor tum biang tha gine pitona tha gine la kalang li tum ta la ka avik kor kan tha kone akhir ke pini plan dak lagi ko mat se avik bukan e ban mala kam hai ni bolo la ke alang li tum alam karju la kan akin kam ka chior tum la sa dum ke bongo sena tum hokbek na ku lagi la ka thela kadang tangan ni akai iam no kamera clean rangkaian tu pan teroris maka awal mungkin tu itu ni kan alang tadi Indian rangkaian tu pan dia jangan lo lapan patumi itu press lapan setelah press meet terhadap APHLC amai kru jai kathar setelah dia jangan jadi rangkaian pan tu so present pa ako kanina do kasi naritong APHLC hoy pen liya ka changji la person kamata do nalitum statement lang piminon hakki ching la ben ki jut da nigo ame pu dia ka chuhang lang ji Allah mamatsi ave miliamu hera polo sar in tiso alang le question karju masile ke chok chi lagi alang le ke da kichtor kodun kach dibedun alang lilam jong si punanji polo te aku nu punang kopo MP election apra hala sud apor dure bit nilutum sitamya alang li sar jay ka thara phan apor to hangsi alang lipan aman pc interview kenji phan al apor enno karjo dak amarlo nilutum da daksi dolo alangli इंग्रजी alam में से हाला सुट इंटरव्यू के जो एक तरह की है खान autonomous state lapen ke 6 tidul apu taxi alangli interview ke ninon anta ning dolang alangli kar ju alam puta nang council long nang tum bisar lam nang tum high det lo council na tum si power du ko lo
aron salam bo per 6 dul paragraph 2 sub paragraph 7 aron teng pen la salam therapy sita me nang tum approval of ke article 163 pensi nang tum lo nang ji lalo polong te council of minister approval nang ji lalo polong te nang tum hala council of minister yang sang chidon no det polote nang tum labang so aron salam ta kopia li duji lai ho alam salam ne karju sar thagdun lo article 163 bele itum kilo nang ji kali lake ilitum ka polalo ilitum 6 sidul ating si aron salam ji laben 6 sidul ating si itum apene labang so ke salam tang aron talu nang ji lake 6 sidul paragraph 20 bb ang deng pensi itum governor talu nang ji lalu pololang te halabang so ang deng along ke governor amithang discretionary power do 6 sidul pen ke chera aron pensi ke salam no polte alangli ituan approval ang pivek po jong sinang pipi polte nilitum pene supreme court amen itum dam ju po lagi pusi alangli lam thak lam chak spin do nang tum lang pameno governor ke council of minister upon thang a permission nang ne abang so approval upon even though jong si alangli council of minister upon chinki sita suggestion leke nahi kali council of minister ke la bangso ang ding pen ke governor phan suggestion la piune claim ri pata pune lasi lake mandatory kali je council of minister phan howan ke hang ji pulang ke chinki ektola ni permission nang bagi pulang kali lasi sabang peklar duno alangli aning hang tiksi more than 30 minutes to alangli da interview pian halo so upper dure pick up ahul semelang li upper chen ni tumasar jaya katha halabang so interview ki em alam the nili tumta ningro job lo alangli ar julo ningro job lo sarta pakliar lo nang ko pine dolang ma wana sar julo avelo sar satisfy lo pan lo alabang so alam thi alami pekla kle de on disclose na ko no pekla kle de ni tumta ning duk lo lage samin tum thang pe ni tum pekla kle ke dipin ya nda pe ke sala pupige alangli la pasan interview ne pe masina pekla kle de ablu le de post pidat punitum ningje je gente ta people sim long ne na ko lo na na arjulo kasini ta ningwang lo salang li puthak ne na ko last ni tum chini pame la part la se ablu le de pen pon ni tum ning duk pingal lo de arlo ke ahalam media la son se de ngi polo apor phalang lu pami pen en pami pen taklang de ke ning dum ke mati alang li sel bang solam lup lo son de rat ma holam chini polo the people ahalam lang li dip jai lake media awat kali number lapen ke dak panel discussion ho ni panel discussion hota alang li se article do kama di je ai ka thara khaben lu pilota alang li ka patu jo alam do an ke alang li disclose dem more than 2 lakhs so se amun ke long ke no an oil do ko sala ni kani kuna ni ki oil ke alang li bangso tata ni peklang kha oil ke ni tu party nu tani wai bang we na sa ni koilo halo se je ka thar ko pine ke chok chelam ke ni dum abi kinte just alang kan kiblen ka alang li phan pisang olo ama salang la da ka sut ke pine court lo ke tene kam salang li bang ji lo ka ji bunje ke ka pre thanda abi kente ka ji ke kat kali ke lage ke bang ke lage oh alam ke hala anjut kan tha bolon anjut kan kilo pulang mo sa ke bang ji lo na se alang li la puson je ke thar puthak mimi kai no sama article de ke tok dolo la sen tum chini bami alang li kumat ma pu no ni no paklang de lo si sar bang ke ala so atumi bang ke alang li kar ju alam bang alang li kar apani se alang li kar ju alam mang lage no la media alang li ethics bang je pang bu chok si hat dage ke chitor ko ni chi debate di masala dami gro la sin dum chini indum ke chinnam kaunde ma theke alang li ban ma nes ne ke toy du sila poson claim ko hedi starting kate war nang du poson sin dum thekdam lo la sila poson claim ni la sal so ang denglang dam polote je ai ka tha ki hai alang li tum phan dia ke chu hang ya question ma se arise re ave lage Duiklang. Chalo. Ya, gini no. Bongo sena ave porque Karbi no administrative tumpenta kata ninje mondo. Stamai arni si Karbi no hujar bola ke bongo sena tum fruitsi Bangladesh a Hindu tum hat kachi songti newsan klang. Hala so bongo sena matlo ke di ave tu hai tu ber. Hok exactly la. Hala so bongo sena. Laki non Karbi ang long jale bongo sena ke dulu ke asamang kankel ke bongo sena dulu. Hala bang itu chini pemene gi
nung hejong la non ali na lang tan ingelo hala tum Bangladesh along non la gotona le dodi alang itu turun pak lagi ente turun pak lagi lasi alang itu ke bidi kan si claim arlo si claim latung mo jitenang hub lo pulo nabi latung jitenang ke long lo pulo itu macam thok nang itu long lo pulo te latung nang oi de non ko itu phan itu thok nang itu je pan avarsa bi chatla sta dobong non ikengan ke banang na othat lo ikengan ke banang otrin non ke ing hod na otlo non na pani long de te lo ke sta itu thok lo nang tum long na lanjut lo na la itu thok nang ke tum long lo pulo te latung nang oi hala sulki itu cipa jok masih on de ji Lasi non itum cipa jok nahi, lasi bongos na dobe ko lagi. Lasi tu me APHLC party bing lahalo, ane bana pulo bongos na fan taban plum bek nanji. Lasi tu matiat lo meri jangan kau niat.